Añí manúic únore ekká request gorí de, hás gorí añár message zudi honó báiye ende fúno de óile, e message sán share goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí manúic únore ekká request gorí de, hás gorí añár message zudi honó báiye ende fúno de óile, e message sán share goríba. Nizor nizor báiyaindór átor mazé, nizor nizor egana gucír átor mazé faille báiyain, Arkanor zobinor mazé, Mondur hárir mazé foóñsai diba añár message sán. Hás gorí añí manúic únore hoiyúm, zun añáre usur báiyain, onorá loiyóre añára loi honó zati ducmoni nái, háñsorot nái. Tuáñra zudi sóiyi ham goródde óite gile, toi onorár hañsé ekkán request, onorá maincóttu fúnir, nizor nizor egana gucítttu fúnir de hísafe, e request onorár hañsé gorá zadde, zibá añárar uggúa mujahid bái, nam noloir, onorá hoói faro, yiántu dui ek dinor bútore cúdar faráttu tuáñra dóijjo hoódde fúnir. Tuáñra dóijjo dóite gile hítara zobinolla ham goródde, tuáñra decólla ham goródde. Tuáñra meérbani gorí manúic uwar egana guccí ocánti óiye, onorá híbar kúckobori ekkána gorí koumoré zanai do. Onorá yó fúnor, añára hon onoráre galali guric gorídde héen no, hóraf hoóidde héen no. Tuáñra híbare dóijjo dóite gile tuáñra eri di félo. Bái, uwá Tombazaror bázanar íbar añí nam noloi, nam loile gom no hísafe. Onorá cúdar faráttu dóijjo en hoódde fúnir. Onorá meérbani goríyoré bái íba tuáñra ódde bái íbar zagamma foóñsai diba báiyain. Tuáñra ham ín goródde óile báiyain, honódin añára onorá hók loi no faijjúm Arkanor zobinor. Kiyólla híbar egana guccí, maa baf, dorot bon bicí ferecan óiye. Kiyólla tuáñra yó sóiyi, ehón moidanor mazé Mog loiyóre lorór, endilla ducmon loiyóre lorór hoódde fúnir de hísafe, tuáñra híyan zudi tuáñra no zanilé yó, oinno dhaáiye dóille yó, onorár loi bazáiyoré, onorá híyan taakid gorí sai ekkána koumoré zanai do. Onorá hoón no ni, onorár VDP hodin neeli aiccé, onorá hoódde ehón RSO, RSA forok no goijjé, añára yó forok gorídde no. Lekin manúic uwá dóijjo de, manúic íbar honókkan dak asé no to. Tombazaror uggúa bázanar bái. Íba zudi onorár átot táile fúron, onorá íba eri do. Añára fúnir de baáttu baáttu, cúdar faráttu dóijje en hoór. Buijjó né? Tuáñra ham ín goródde óile honódin Arkanor zobinottú honókiya hók no faiyúm. Buijjó né báiyain? Iín honó añár murubbi icára goijjé de no. Tarár egana guccí añáre request goijjé de, ocánti goródde tolla bóli añí onorár hañsé tulí dóridde, hás gorí. Onorá meérbani gorí manúic uwá eri di félo. Íba 12 bosór Kuran hádis foijjé de héinla uggúa alem manúic. Tóile íbar honókkan dak asé no só, honókiyar hotol goijjé de asé no só, honókiyar ekkán duc goijjé de asé no só. Tuáñra manúic íba eri di félo báiyain, meérbani gorí. Ar ze honó báiyain añár message yián fúno dóite gile, zeéne fare éno nize nizor egana guccír hañsé tuáñra Mondur hárir mazé foóñsai do añár message sán, Allar waste. Salamu alaikum. Zedún báiyainde fúno, bóinainde fúno, e message yián zedún Rohingya asé, bekkúnor hanor maze hóbor yián zafa goró. Báiyainde buzíbo, abbaro hoi. 4 minit 33 sekend voice message yián ze bái óiye, foila cúrur maze Allah subhanahu wa taala ibare jazaye khair do, mazid toufik do Allah ibare muúmikka koumore sóiyi hóbor ókkol zanai dibolla. Yar baade message yián fura Rohingya zedún asó social media maze ar social media maze no táileyo, fottí zon zonor hanor maze foóñsa gorí do hóbor yián. Táke muúmikka Rohingya ókkole Mog bagir hátor maze zaiyóre zulum no hába. Mog bagir hátot zaiyóre Rohingya zulum no hába né, kiyólla hoidde, onorá hoi faro. Zalem military Borma hókumote Mog loi uddá miyai zuaiyóre de asé, foila cúrur maze 2016-17 maze Rohingyare genocide gorí félaiye. Dehór mamala hoór duniyait dhoóñr dhoóñr criminal group maze soledde yían dehór, añí kiyá no zair. Ar motto añáráre dusára motto genocide gorá cúru goijjé de íba hon noó, íba óilde Mog. Onorá bekkúne zano de hotá. Mog bagir loiyóre Rohingyar murubbi ókkole de asé, eletto goríyore, mocora gorí, Lama maze Bangladecor hókumot loi uddá mili zuliyóre, Zibá Mog bagire tará solla mocora goríyore de asé, Arkanor zominor maze de asé, arekbar Rohingya genocide hár, ibá añárar Rohingya murubbi ókkolor goltir zoriya. Yar age hoilam, ehóno hoiddé. Tóile muúmikká héndilla golti ar no fán, e Mog bagittú ehón zorurot óiye dé. Mog bagittú mani Bangladecóttu zorurot óiye dé kiyólla, Mog bagire Bangladece tuli diyé dé, Bangladecór théla loi, Bangladecór gaid goré dé yían loi, Bangladecór mocora loiyóre Mog bagi ham goré dé tolla. Te Bangladecór Mog bagir nakam mani Bangladecór hókumot ehón asé dé íbar nakam. Hétolla Mog bagi edde Bangladecóttu Rohingyar murubbi ókkolor beci zorurot óiye. Dehór gorónor bútore añí no hoóir onoráre, Mog bagir hálot hondilla gorí félaiye Rohingyar bagor fuainde. Tóile ítarattú ebbare zorurot foijjé dé, fifiyó. Ebbare hámaká ítarattú zorurot foijjé dé. Rohingyar murubbi ókkol loire dehá gorí, ítarattú Rohingyar zorurot foijjé dé yían dekér. Noóile Arkanor mosala yían Mogor hálot beci hóraf ói zaibo, buijjó né? Ar ziyán plan goijjé, Bangladec adde Mog bagi ókkol loi plan íba nakam óibo dé tolla, Rohingya sára ítarar plan honódino kamiyab no óibo dé tolla, ítara tháar fai, Rohingyar murubbi ókkol loire boitók goríbolla saádde. Tóile zendilla yar age boitók goijjíl, Rohingyar murubbi ókkole golti héndilla no goré fán, boitók íbar zoriya Rohingya arekbar, dusra bar genocide háiye dé tolla. Arekbar muúmikká boitók goríyore honó héndilla golti ar goré né ar no goré fán. Hár zone Rohingyar murubbi zibá óibo, kain nam no loi, Mog bagir boitókot, Bangladecór dawotor boitókot, hás gorí Arkanor mosalalla hone hone házir ór, onora kéyal rakíba. Ar ítara ki, ítara loi hotábattá ettefak gorédde, yíano kéyal goríba. Fottek zonor Rohingyar hók mane yían, tarár uore nozor rakíba. Take muúmikká héndilla golti ar no fán, bazi ókkol buijjó. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Rohingya Breaking News or member hozorot, onora ken asó? Alhamdulillah, añí bálar sáte así. Toi eçé ekkán añárar uggwá murubbir voice clip fúnilam. Toi fúniyore kessú hotá hoitó mone hoór. Toi añárar murubbi uwáye voice clip yíanor mazé hoódde ki Bangladece úsong gorí e Mog bagi loiyóre e zate añárar Twinkling, Nesenlo, Nezamuddin hoóde ei tinnúa ítara loi ar uggwá boitók Bangladecor mazé goríbolla buli héndilla zate kúla ala hóbor bonaillé en hoitó sar. Toi ar zate ibá añára yó hóbor ibá fúni baade leila gorí saidde, ibá kúla hala noó, ibá bolke attijja, ibá 100% or mazé 100% meén goré dé hóbor. Kiyólla e hoitó gile ehón Mondur mazé zigín niki RSO ókkol asé, RSO r torfóttin Mogor hañsé, Mog forikkár hañsé ekká siñçí diyé, tuáñra inti neli zailé zogói, no zailé tuáñrare añára hámla goijjum. Toi arekkán zate ziyán niki Busidong asé, Busidongor mazé yó Mog forikkáre ARSA r torfóttin ekkán siñçí diyé hoódde endilla hóbor faiyí. Toi Busidongor mazé Mog forikká siñçí yían foonor fore aijjó foijjonto tará honó ekkán juab no de dé, yíano hóbor failam. Tóile Mog forikkáye zate Busidongoré appointing gorí baade Mog forikkáye zate coiña goijjíl dé, Mondure zate añára 4 dinor bútore appointing goijjum. Eñ hoi baade zate tará coiña goijjíl. Kintu ehón foijjonto Mondure Moge, Mog forikkáye zate loi no fare. Toi Mog forikkátte zeddúr takot accíl, eddúr takot mari saiyé, eddúr lokcá goijjé, taik goijjé, tará omno munno. No ói baade ehón zetót ARSA r torfóttu zetót Busidongor mazé Mog forikkár hañsé zetót hóbor aiccé, siñçí aiccé, Mog forikká hoi faijjé dé ki itarar loi añára neng gorí no faijjum. Tóile ehón Mog forikkátte ki gorá forer? Bangladecor hókumotoré dóra forer. Bangladecor hókumote e Rohingya lidar zigín niki kualar e Twinkling, Neselo, Nezamuddin hoódde itarare dahái Mog forikkár dóloi Bangladecor hókumotor dóloi boitók uggúa goríbolla taráttin Mog forikkálla bicí aijja boro bicí zorurot ói giyé ehón. Te hísafe añárar murubbiye ze hotágan hoiyé, ze kilippan lamai diyé, abo hóbor buli hoiyére, yián abo hóbor no, yián óit fare 100 percent or mazé 100 percent meén goré de hóbor. Toi añára foilla zendilla niki añárar lidar ókkole Mog forikká loiyére Bangladecor mazé boitók ói baade zeggúa añára mair háiyi, zulum háiyi, sámmottún endilla zulum, endilla mair ibá no háibolla buli fottí Rohingya koumottún ar fottí Rohingya koumor lidar ókkolottún te dhita gora foribó, húciyar ówa foribó. Tóile ibá hono aijja Mog forikkátti gom lagi baade Bangladecor mazé boitók goríbo hoódde no. Mog forikkát hálot bigiri giyé de tolla Bangladecor hókumotoré loi Rohingya loiyóre ní goittó sadde ítara. Te ibá bicí mozbutor sáte boitók ówa foribó. Ar zodi zade óite gele Rohingya koumor lidar ze zaibo zouk, koumoré zana foribó, koumoré bútoror baáror hálot beggín zana foribó, surhar sáte no ówa foribó. Tóile hotá de hoilé ar bicí ói zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group óite loi zedún Rohingyar social media WhatsApp group ókkol asó, zará hóbora hóbori fúno mor báiyain, kolejor maze motor motor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí báiyain bála asó. Ekkán hotá zaintam mone hoódde, mor abar zedún báiyain fúno diyé, mor ekká juwab fán diyo. Aijjó foijjonto hotá buzí aní no faro. Yián ki zano ni? RSO tonzim hoódde, RSO party ibá. Foila cúrur maze RSO hoódde Bangladecor maze ehónor RSO ibá, añí ubar hotá no hoi, fura agor ibar hotá. Ehónor zibá RSO namor uggwá tonzim boinné, zaga bozaga Rohingyare de asé, yar age zulum ókkol gorí aiccé de, zendilla dekí, zero point de cúru gorí, hatta kempor maze foijjonto, hatta aijjó foijjonto. Ar dhatu Mog bagir loi lekto gorí de asé, 50,000 tarare Rohingyar fuain ókkol dibo hoiyóre, endilla ekká da Rohingyar dui tinna murubbi loi dua, ekkán hotábatta hoiyé de, wada goijjé de, endilla ekká da fúnilam document sobutor sáte. Te añí zainta saidde ki zano mor báiyain? Ar dhatu dekí de RSO tonzim uggwá de asé, Arkanor maze military loi fúañti miliyóre Mog bagir loi lorai gorer. E hotá hondilla cef biya koi biya soya. Añí yar agor mesajor maze hoiyí de, mani báiyain Rohingya ókkol dua goró, RSO party yó ducmonoré sini fari Mog loiyóre fight gorer. Tará loi dua goró, añí hoiyí. Te ehón añí ki golti maze así, sói maze así, añí nize yó hoi no fari báiyain. Tóile e dhatu RSO tonzim de asé, military loi miliyóre Mog bagire fight gorer de, Mog maze dehór onora. Ar dhatu eçé Mog bagi loi lekto gorí milai diyé de, Rohingyar murubbi tinno ye, 50,000 Rohingyar fuain de asé Mog bagi dibo hoi. Kintu e RSO party de asé Mogoró bolter, e Mog, e híinore de asé RSO partyr modot ín loiyóre zaga bozaga Rohingyare de asé zulum gore, hatta Budi Dang óite Razi Dang óite Mongdo foijjonto, ototo Mog bagi ókkole. Tóile RSO tonzim houwa? Añí yián zaintam saidde. Ehónor RSO ibá ki uggwá tonzim naki houggwá tonzim asé? E hotá añí buzí no fari. Sóiyi buli thári de asé, tará loi dua goró, eno hoinne ar dhatu de hodin bade yián misá dóri zagói. Nize yó misá boni zagói. Buzó né, nize yó misá boni zagói. E hotálla añí fura Rohingya koumore ekkán hotá añáre zanai dibálla sai, mane sual gorí dibálla, añí no zani falla, naki añí golti maze así hoi no fari. RSO tonzim ehónor hálot maze houwa? Ar houwa tonzim asé, hon tonzime Mog bagir fúañti mili ham gorer, ar hon tonzime de asé military fúañti miliyóre Mog bagir loi fight gorer. Itarar sodoror nam ki? Itarar party alek alek falla añáttu endilla mika lager. Ekkán gorí onorattu zana táile sóiyi hóbor gán añáre zanai di kiyólla hoitte. Hás goríyore RSO party zibáye ducmonoré sini fariyóre Mog bagir loi fight gorer, íballa bóli dua goittó hoibálla. Buijjó né? Dua gorá foré, koumoré zodi aros gorá foré, dua aros gorá foré óile dua ubolla gorá foré dua. Zibáye asóli ducmonoré, Rohingyar ducmon honnúa, Mog ókkol, Mog bagi ókkol, ziíne Bangladecóttu, Boricalottú, uttúttu zaiyóre de Arkanor zominor maze Rohingya ziíne haram gorí felaiyé, híinolloi fight gorá foré. Híinolloi zibáye fight gorer, íballa dua goittó hoibálla hás gorí RSO tonzimor party. Buijjó né? Yián ekkán gorí meherbani gorí zanai diyó, RSO tonzim honnúa, ar honnúaye hon Mogor loi miliyóre ham gorer de íba honnúa, military miliyóre Mogor loi fight gorer de íba honnúa. Iín ekkán gorí añáre fat fat zanai diyó. Táke muúmikká añí de asé, koumore sóiyi message tán di faribá no. Nize yó de asé sóiyi zani faribá. Nizor hotá koume de asé mind gorí no faribán, nizottú yó cúni no faribán. Golot solot de asé koumore aros gorí ar buzí no faribán. Allah subhanahu wa taala bekkúnore sóiyi gán zaniyóre, sóiyi mozin ham goríbolla Allah de nobi, Allah nobiye goijjé de, hoiyé de torikar uore aiyóre ham goríbolla fura Rohingyare Allah toufik ata gorí douk, inshallah, biiznillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zánor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli. Hás gorí ekkán hotá loiyóre añí fura Rohingya koumor murubbiyaná goródde, Yurupot, Amerikat, Ostreliyat, Japanot, zeçé zeçé Rohingyar activist buli hoiyóre Rohingya de onorar loiyóre muháteb, hás gorí muháteb de hon hotár uore hoilé, hás gorí Malaysiar zominor maze becá beci Rohingyar de asé maiyafuain, morotfuain, Malaysiar ziyólhánat óite, Thailandot óite, endilla Bormar ate hañse zeçé zeçé Rohingya ókkol foóñicce. Eçé ziyólhánat maze Rohingya nái de, Rohingyar gurafuain nái de, maiyafuain nái de, en honó decór ziyól háli nái en hoódde. Hás gorí Malaysiattú añáre beci báinde report ókkol diyé, information ókkol diyé, ítara Malaysiar ziyólhánat maze e Rohingyar maa boinain, gura gura fuain ókkol iín hondilla bura hálotor maze asé de yián. Añáre beci báinde de asé Malaysiar bútottu information ókkol diyé. Toi añí tarár information iín fúniyóre de asé, ó murubbi ókkol zará Rohingyar koumor ham gorór buli hoór, añí onorar loiyóre muháteb. Foila cúrur maze hotá óibo de, onora Rohingyar hókolla buliyóre activity goródde, Rohingyar murubbiyana goródde, Yurupot, Amerikat, oçe oçe, bout bosór, alhamdulillah. Añí añárar Thongi sábor zubanottú fúnilam de, íba koumor leader goródde, tokriban 12 bosór, 9 bosór, yá থেকে 8 bosór, 9 bosór gorí. Íba nizor muke hoódde, lekin 8 bosóror maze ekkán uddú, 8 uán hotá félai aró, bosór ekkán ekkán goilleyó, 8 uán, 12 uán uá goródde hotá, koumor bálai. Dekí de ekkán uddú no óiyo. Íbar zubanottú ar ki hoór hotá, añí 10-12 bosór. Nize baze íba information di de, onora fúinno message yián. Buijjó né? Tóile koumolla zate ekkán uddú bála ham gorí faijjó de nila añí no dekí aijjó foijjonto. Ar zodi goijjó de óile muúmikká koumore dehái, añí nize dehái sai, ói, koumolla de ham goijjé hoi faribá. Bála nái, ikká no zai. Ekkán hotá onora sual goijjum de. Koumore, koume onorare de asé matár uoror matár taj banaibó. Añí yó matár taj banaiyum. Añí nize baze onoralla de asé digla di. Íba koumor murubbi yián hoi. Ekkán ham onora goró. Ziyán onora faro. Koumor de asé hókolla buli, koumore goijjó de zulumor bodolla buli, bodolla buli bout bosór goijjó. Lekin aijjó kissú gorí no faro. Ikká no zari añí ekkán faro de ham añí onorare dehái di. Yián ki zano né? Malaysiar maze hás gorí zedukkún Rohingyar maiyafuain ar de gurafuain Malaysiar ziyólhánat maze bon asé. Aijja hoó bosóror. Koronar giyói de, koronar age lóti. Malaysiar maze dóri, Malaysia ekkán musolman Islamic dec hísabe, Islamic hókumot hísabe, manúic ínoré de asé, añára buzídde, ziyólhánat maze kafi cúndor gorí raikké yián buzídde, hálke no. Ebbare ziyólhánar bútottu maiyafuainde añáre information diyé de endilla message añáttu document sobut asé. Maiyafuaindor abas hísabe añí di no farir onorar. Te murubbi ókkol onorare hoiddé, onora argin no faillé yó yián ham faribá. Yián zodi onora United Nation or hátot loi, UN or hátot loi, zeçé zeçé zana fore, e Malaysiar de asé peca diyóre Malaysiar hókumotore, ziyólhánat maze asé de Rohingyar gurafuain, maiyafuain, morotfuain, inore onora honkan hál gorí faro. Yián onora faro de ham. Yián goitté activist no lage, añí nize yó gorí fari. Añí nize yó gorí fari. No gorí de kiyólla hoi fare na? Añáttu añí nize bade UN or maze lekíle, añáttu bekkún asé. UN or fax ot, telephone ot bekkún asé añáttu. Añí ehón direct lekí di fari UN ot. Añáttu lekíle Malaysiar hókumotor hélaf leká foribó. Hálot endilla de. Malaysiar hókumotor hélaf lekíle, héçe asé de, Malaysiar maze asé de, Rohingyar maa boin ekkán zin asé, hín dukot foribó. Ítarar uore pressure ókkol beci aibó. Ítara aró dukot fori zaibó. Baáre asé de, ziyólhánar inde zulum maze asé. Lekin baáre asé de, ítarar uore musibot aibó. Añáttu héndilla gorí leká foribó de tolla. Añí no lekí né. Onora meherbani gorí zará activist hoór Rohingyar, onora yián faro de ham. Onora UN or uddú hátot loi, UN or office or maze onora iín zano, United Nation ore zano, edún Rohingya Malaysiar ziyólhánat maze bon asé, ítarare honekkán hál gora zouk. Onora aros goillé hoggwá murubbi zodi mili zuli yunor maze dorhas goró dóile, ham yián hámaha ói zaibó. Malaysiar hókumote no mani no faribó. Ehón duniyai no zane, UN no zane, manúic ín hon halotor maze asé, ítara no zane. Hotá buijjó né? Ar lekin Malaysiar maze ín beci óile beci zulumot, zendilla Mog Bormaye Arkanor zominor maze Rohingya ókkolore ziyolhánar bútore golai zulum goijjé, héndilla zulum Malaysiar maze solodde, héndilla information ókkol añáttu documentor sáte asé. Maiyafuaindor abas de añí onora fúnai no farir. Buijjó né? Mor bái, abbar hoóir, ó Rohingyar murubbi ókkol, onora zodi koumor ham goró dóile, koumor moto koumor leader hoiyóre develop óito mone hoó dóile, koume support gorí de endilla leader, fosón gorí de endilla leader bonte mone hoile, onora faro de ham yián goró. Yián zodi ekkán gorí dahái faijjó dóile, Malaysiar maze asé de Rohingya maa boin baf báin ókkol, Thailandor maze asé de Rohingya maa boin baf báin ókkol, inore zodi ziyolhánattú honó ekkán hál gorí di faro dóile, koume onorare yiántu cúru gorí mumkin zeddúr Rohingyar ham asé, ín bekkúnor maze onorare matár tac hísabe onora mani zaibo. Yián mor torfóttu aros, more Malaysiar zominottú ziyolhánattú maiyafuain dóiti, baáre asé de hoggwá murubbi óiti, more beci beci sual gorí aiccé, more hás maze goli, barazan maze goli, etolla mui yián onora sual gorar modde, faille meherbani gorí, ó murubbi ókkol, onora maa boin zin Malaysiar ziyolhánar maze zulum hár aijja 6 bosór koronar age, inore honó ekkán hál goríbolla onora kucíc goró, báiyain, onora goró dóile, onora murubbi hísabe, onora hotá fúnibo, añára gorí dóile, hás gorí añí gorí dóile, Malaysiar hókumotor kélaf leká foribo hátti, tóile ar oinno báiyain zin Malaysiar zominor maze asé, tarár uore musibot ai zaibo. Etolla añí goittó no sair, añí onorare aros gorí, koumor aros loiyóre, koumor hál buziyóre añí onorare aros gorí, meherbani gorí Allar waste onora faro de yián goríba buli acá gorí, yían onora hátot loi. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.